Saya bebas tong marokno resina ya kare tong sinai ni musude tong nai ni lamate hamza go jisho nono ale khaba hamza go shudra nono ale khaba Bagai punuk sina sarno ang selaye saya bebas tong marokno resina ya kare yang menoneng hari sang tươi rong nôi man ya phano lang manoneng hai man ya phano sang tươi rong nôi man ya phano kamu ngosimi phano punungai sela kamu ngosimi phano punungai sela kwai sama ya karena toni sama bo ya karena biri numa ya karsina suang man bo ya karsina kwai sama ya karena koni sama bo ya karena biri numa ya karsina suang man bo ya karsina tong sinai ni musuh tong nai ni lamate hamza go jisho nono ale khaba hamza go shudra nono ale khaba nini bagai punuk sinar sarno ang selaye saya bebas tong marokno resina ya kare Mana tanang situng nung lasimu Yona tanang jasitung nini mutu Mana tanang situng nung lasimu Yona tanang jasitung nini mutu Ani hamya tomurong ibage Ani hamya tomurong ibage Tas tema ya karena Dir tema nibo ya karena Hamya rongno seleng sina kaham rongno simi serek sina tas thema ya karena tir thema nibo ya karena hamya rongno seleng sina kaham rongno simi serek sina tong sinai musuh tong nai lamate hamza go jisho nono ale khaba hamza go shudra nono ale khaba nini bagai punuk sina sarno ang selaye saya bebas tong marokno resina ya kare tong sinai hamza go jisho nono ale khaba hamza go shudra nono ale khaba hamza go jisho nono ale khaba hamza go shudra nono ale